Cuts and Curves, Subway y Botica na Medic ta presenta. Team G5 tin diverso talento, entre nan Aline of Ali manera cu nos ta yam'é cariñosamente. Ali ta forma parti di ekipo di Tranteleur pero banda di esaki e ta modelo tambe. Ali ta hopi consciente cu movicion ta esencial pa mantene su aspecto fisico den e mihor estado y no ta un secreto cu e ta train tur mainta. Conversando cu Ali m'a realisa cu mi tin mas colega consciente con importante e ta pa hiba un bida saludabel. E tambe tin hopi pa comparti. Danki pa acepta pa nos conta un tiki na nos televidentenan un bon custumber cu bo tin. Contami un tiki di bo entrenamento. Thanks Francie, mi ta echt admira bo show hopi. Bon mi training tur dia semper ta cuminsa mi ta kere di e dia prome cu e cinco di mainta cu mi ta lanta. Dus cu mi ke men esaki ta cu si mi sa cu mi ta bay lanta mainta cinco or mi ta zorg pa e dia prome mi ta bebe hopi awa. Esaki ta yuda cu mi ta echt descansa y cu mi ta lanta echt cu mas energia enton mi no mi no tin manera e fogginess den mi cabes. Cu tin biaha manera ora bo no bebe suficiente awa bo ta lanta echt cansa y asina trempan tambe bo ta manera bo no tin e gana pa lanta. Y mi ta bebe chamomile tea y mi ta bebe tambe un suplemento cu ta di magnesium pa cu esaki tambe ta yuda relax e muscles pa ora mi bay train cinco di mainta muscle building. Dus mi dieet tambe ta varia hopi den dependiendo di kico mi ta bay haci e dia siguiente. Dus ban bisa si mi sa cu mi ta bay train muscles mi ta ya adapta mi breakfast na locual mi ta bay haci y si mi bay haci cardio of algo mi ta prefera di por ta bebe algo mas chikito, por ta un protein shake pero mi no ta echt bay come asina hopi cu cu mi ta bay come ora mi ta bay haci muscle training. Corecto, tremendo tremendo tipsnan cu bo ta duna nos televidentenan. Awo conta nos manera prome cu nos bay pa e parti di training conta nos asina kico ta un bon ehempel di locual cu bo ta come no. Bo ta splicando mas o menos di muscle training por ta personanan cu no ta no sa pero esaki bo mester hopi proteina y ban pone si bo bay haci cardio naturalmente algo lihe pa bo stoma. Conta nos un tiki mas esey. Awel, ban bisa mi mainta semper ta kuminsá promé kos si mi hasi muscle building mes òf mi bai hasi cardio, mi semper ta kuminsá awa ku mi awa ku lamunchi, lamunchi gel. Esaki ta yuda pa bo kurpa kuminsá ya e digestion kuminsá move tambe i e ta obviamente detox. I ya ora mi ta kome un protein yoghurt, yoghurt semper tin hopi proteina, mi semper ta kome plain. I por ta ku Ezekiel flakes den djele tambe ku ta add mas proteina tambe den e yoghurt i mi ta sigui pon oatmeal drink. Dus mi ta traha oatmeal, mi ta tira por ta un tiki coffee pa energy i ora mi ta bai train. I durante training tambe ta hopi importante bo pa keda bebe awa i esaki tambe mi ta hasi i despues ya mi ta train normal un ora i mei tin biaha dos ora i ya ora mi bai kas protein shake pa bebe stret despues di bo workout semper ta hopi importante pa bo preshon no bai baha, pa bo suku no bai baha anto pa bo keda den e stamina. I despues di esaki tambe, ya, mi ta come por ta tambe un oatmeal atrobe pa e musclesnan i nan mi ta traha por ta webo herbí. Mi ta hende ku ta come hopi during di di dia. Den dia mi ta come hopi, anto por ta mi ta traha un sandwich, sandwich ku mane turkey òf un keshi òf ku bo sa butter, algo asina i mi ta hiba esaki trabou tambe i mi ta come den varios bia pa dia tambe na trabou. Awor resientemente den nos episodio prome previo Nos a presentá tambe e parti di food prepping. Abo tambe ta un di nos koleganan di Team Djesinko ku tambe ta enfoká riba esaki? To be honest, not really. Pero mi ta hasi di otro manera. Mi food prepping ta bisa ta mas fresh fruits. Paso mi ta kere ora bo food prep anto bo bai trabou ku nele bo tin ku hinka den microwave. I lokual microwave ta hasi ta e radioactive ku tin den e microwave e ta kima e nutrientenan ku e kuminda tin. Dus mi sa ke ta tuma hopi mas tempo pa bo tin ku bai kas, prepara algo, anto despues bolbe bin trabou, pero ya mi schedule ta duna mi oportunidat pa mi por hasi esaki. Dus semper mi ta zorg si pa kome kuminda fresko. Mi ta prepara si, mi ta pone e fruit prepping nan ku mi ku ta fresko ku mi sa ku mi no mester bai hinke den un microwave pa asina mi por sa inkeri e nutrientenan ku mi mester. I ya ora kumindanan mas grandi den lunch si mi ta bai kas prepar'é i kom'é fresco en bes di bai bo sa hink'é den un microwave. Tremendo, tremendo. Wel, esnan bo ta wak kada hende ku den nan forma di pensa pa salu pa hiba un bida mas saludabel, no? Pero awor ban papia un tiki riba bo training. Nos ta kinan den gym. Konta nos un tiki riba bo training. Abo a opta pa train tur mainta. Paki bo a opta esaki? Mainta ta mihó pa mi i ami ta kere e ta duna mi mas energia. Bo sa bo ta lanta bo ta train pa ora mi bai trabou mi ta sinti mi ku mas energia i mi ta gewoon sinti mas mihó. Anochi mi ta haña ta mas pa mi deskansá i mi no ke ègt pump up mi kurpa e ora ei. E ora ei mainta pa mi ta gewoon makkelijk, mi tin mas energy, mi ta sinti mi mas mihó i ya, p'esei mi ta kise tambe. I bo a kita e fe man kaba e ora ei. Awo bo training ta. ta consisti di tur dia of bo ta scoge cierto dianan? Con esaki ta bay? Djaluna pa djabièrnè mi ta train, djaranson mi ta tuma e pa cardio, dus mi ta hasi cardio y ora djadumingo tambe mi ta tuma pa cardio y djasabra mi ta gewoon relax full. Awo, bo ta bo tin un meta den mente cu bo ta haciendo esaki? Conta nos televidentenan un tiki mas. Awel, antes mi ta ta focus mas pa baha peso, no? Pa kima vet, hasi hopi cardio, hasi hopi conan cu ta gewoon mantene bo curpa strak. Y awor aki nan mi ta djis mas muscle building, purba di bo sa tone mi curpa hopi mas y ya enhance mas muscles cu prome. Ok, kico lo ta bo tip pa esnan cu ta mirando nos awor aki nan? Awel, mi ta kere cu comemento ta hopi importante, mi ta haya breakfast, tambe purba di come cumindanan mas mas fresh posibel. Den mi tambe tin experiencia di come, ora mi, ya, den mundo di beyesa cu mi ta trata, ora mi a cuminsa echt change mi diet, mi ta un persona cu ta tin hopi, mi ta sufri di migraine y mi tin eczema tambe. Dus algo cu mi ke echt pa hende sa cu dieet por cambia hopi cos den bo organismo. Ami lo yuda mi cu mi migrainesnan a kita y mi eczema a bira hopi mas menos. Y esaki no ta solamente come bon, pero tambe inkeri conan den bo diet, manera juicenan natural y echt cosnan cu ta nutri bo curpa en bes di djis come un cuminda cu ta bon. Dus esaki a yuda mi tambe cu, bo sa, mi no ta haya migraines, mi eczema a baha hopi bon, dus mi ta haya cu ta con bo ta echt determina bo mes y comet bo mes den bo diet, bo por haci hopi cos cu solamente un dieet so, bo sa, y esey ta, e ta mane un magic, dus bo sa, mi ta djis haya dieet pa cambia hopi cos den bo curpa. Y por ta simptomanan, simptomanan cu bo ta sinti, por ta cu bo por tin mane doli cabes of por ta bo tin acne cu tur eseynan, den mi experiencia el a echt change ami mes hopi. Tremendo. Wel Ali, masha danki mes un biaha mas pa comparti esaki cu nos televidentenan sigur tipsnan hopi bon cu bo a duna nan y nos ta invita nos televidentenan pa keda cu nos asina bo haya sa mas riba e importancia di desayuno manera bo tambe menciona. Thanks, Francie.